Alavetz un còp i aviá un òme qu'aviá tres gojats. Èran paures. Alavetz se diguèron: "E ben, qué nos cal fèr? Nos cal anar nos logar." E ben, ça ditz le paire, anam plan vos logar. Alavetz l'ainat comença de partir. E le paire li ditz: "Atenciu, eh! Fai plan atenciu quand passaràs a la ribièra sul pont. A la Pèira Ronda e a la Rominguèra de dos cats. Si te trapan, mesfisa-te, pas un bon signe." Alavetz se'n va. Quand passa sus la ribièra, se trapa a la rominguèra, pam, se li bèça. Se'n va quand mème. Alavetz se'n va, rodèc, cercava trabalh. Alavetz se'n va a un ostal aquí e diu: "Voldriatz pas logar qualqu'un?" "Oui", ça diu, "tè, justament. Le vailet qu'aviam se nos n'es anat, justament ièr. Ai, rintratz." Alavetz rintra. E ça diu: "Ací, atenciu, eh, es l'ostal del diable, eh." E atau, ça diu, e ben, cal montar les escalièrs de quatre en quatre per se n'anar al lhèit. Aquò rai, ça diu, va farè. Alavetz le lendeman, ça diu: "Ah, e ben, escota-me, ací anam fèr una convencion ara, eh? Anam convenir quicòm. Le qu'es pas content, va diu, e i levam la pelalha." La pelalha èra un bocin de quèisha que metián al bocin d'un bròc. E alavetz caliá pas dire qu'ères pas content. Sinon t'enlevavan la pelalha. Alavetz pardí, li diu: "Escota, te'n vas anar al camp, e ara llauraràs le camp amb de buòus, junhiràs, e atelaràs les buòus, te n'aniràs al camp, e te cal semenar aqueste sac de blat." "Oh, Diu", ça diu, "aqueste sac de blat." Enfin, se'n va al camp, e aquí se met a llaurar, se met a llaurar, mès que vòs que le paure òme, enfin, a miègjorn arriba, la sirventa i ven portar le dinnar. "E ben", ça diu, "n'avètz pas fèit tròp?" "E ben, ai fèit çò qu'ai poscut." "Ah, e ben, escotatz, vos pòrti le dinnar. Mès ací es pas coma pertot, eh. Vos cal entemenar le pan, vos cal manjar le pan sans l'entemenar, le topin, vos cal manjar la sopa sans durbir le topin, e vos cal beure al barral sans le durbir." "Oh", ça diu, "ieu aquò va pòdi pas fèr, es pas possible." Alavetz, apèi, se'n va, e le soèr pardí arriba. "E alavetz, l'as semenat le blat?" "Oh, nani", ça diu, "ai pas acabat le camp ni pas res." "E ben", ça diu, "puisqu'es aquò, ieu vòli pas d'aqueles vailets. Te vau arrancar la pelalha e te'n tornaràs d'ont venes." Alavetz, pietat, i arranca un bocin de pèrna aquí, figura-te, amb un ponchon de bruga, e voilà. "Oh", ça diu, "aquò. Pietat", enfin, se'n torna a l'ostal. "Bon Diu", ça diu, "si sabi papà." "Alavetz, es que te l'aviá dit, eh? Es pas un bon signe si es tombat sul pont." Alavetz le segond, ça diu: "E ben, ieu, papà, me'n vau." E ben, se'n va. "E fai plan atenciu amens, eh? A la Pèira Ronda, a la Rominguèra de dos cats." Aquel se trapa pas a la Rominguèra, se trapa a la Pèira Ronda, se fica pel sòl tornar. Torna arribar al mème ostal, enfin, totjorn le mème sistèma. I diu que l'ostal del diable, enfin, totjorn parelh. Un parelh de jorns après, i tornan levar la pelalha. "Ah, ben", ça diu, "aquò ja es pas mal, eh? Figura-te aqueles paures gojats i sofrissián amb aquela pelalha enlevada." Alavetz le tresième, le pus jove, ça diu: "E ben, escotatz, ieu, papà, me'n vau. E vos prometi d'una que se passarà pas coma es autres." E pardí, amens, i diu, fai plan atenciu, eh, a la Rominguèra, a la Pèira Ronda. Alavetz pardí passa, se trapa pas. Oh, macari, èra content. Alavetz pardí arriba, e ça diu: "Ah, voldriatz pas un vailet?" "Oh, oui, justament l'autre qu'aviam se nos n'es anat avant-ièr." "E ben", ça diu, "va plan, eh? Mès ací atenciu, eh, es l'ostal del diable." "E ben", ça diu, "que sigue l'ostal del diable." Alavetz, per montar les escalièrs cal fèr de quatre en quatre. "Aquò rai", ça diu, "ai pas paur, ja va farè." Alavetz monta les escalièrs de quatre en quatre. L'endeman matin: "Ah, te cal anar semenar blat, te cal llaurar tot aquel camp, te'l cal semenar, trissatz e tot." "E ben", ça diu, "oui, oui, mèstre, vos inquietetz pas, serà fèit." Alavetz se'n va, junhís les buòus, fa una rega, perque le camp èra long, d'un cap a l'autre. Te met les tres sacs de blat aquí dedins, e va curbís, e voilà. Alavetz, e s'assièta. E la mèstra, la sirventa arriba. "Ah", ça diu, "i ataz, e qué fasètz aquí?" "Ò, ai acabat", ça diu, ai semenat le blat e tot. "I ataz, mès aqueste", ça diu, "es pas coma l'autre." "Alavetz, escotatz-me, ací es pas coma pertot. Vos cal entemenar le pan, vos cal manjar le pan sans l'entemenar, le barral sans le durbir, e le topin, vos cal manjar la sopa sans le durbir tanben." "E ben", ça diu, "vo'n fasquetz pas, va vau fèr." Alavetz se va quèrre ponchon de bruga, Fa entrar de per dejós al barral, enfin manja, beu tot, sens batustar. Va traucava de per dejós, va chucava, e le pan tanben, le pan faguèc un rond aquí, e amb de ponchons de bruga va dobèc, se mangèt tota la mica, semblava pas tustar. E alavetz, quand arriba a l'ostal, quand arriba a l'ostal, le mèstre diu: "Alavetz, aquel cossí fa?" "Ò, aqueste mèstre es pas parelh, es pas coma l'autre. A manjat la sopa sens dobrir le topin, a manjat le pan sens l'entemenar e a begut le vin sens dobrir le barral." E ben, ça diu, aquesta ja, eh? Enfin, alavetz le soèr aviu una petita, e se disiu: "Qui sap cossí poiriam fèr per l'empachar de manjar?" Alavetz aquela petita filha: "E ben, escota, i diguèc, tu, manhada, te n'aniràs als cabinets e demoraràs que gaireben tot le monde age sopat, e le vailet t'anirà demorar. T'anirà gardar." "Ah", ça diu, "tè, la petita vòl anar als cabinets aquí, te la cal anar gardar." Ai, pardí, se'n va aquí, aquela petita fa: "Mm, mm." Alavetz, çò, ça diu, aquel mainatge me que, enfin, aquò anèt plan dos, tres còps. Al tresième còp se diguèt: "Va plan, ara ai comprés perqué èra." Del temps, les autres sopan, e quand arribava, pietat, aviá pas res a manjar. Alavetz s'empòrta un tap, i metèc un tap al darrèr, e la paure mainatge se morièc. Çò, se disiu, que diantre pòt aver agut aquel mainatge? Enfin, ei mòrta, ei mòrta. Ò Diu, se disiu la man de la femna, mès que serà aquò, que serà aquel vailet? Enfin, alavetz, ça diu, qui poiriam comandar ara? E ben, sas pas çò que te cal fèr? Te cal fèr passar les buòus per aquel finestron. Les buòus pel finestron? Uè, uè, ça diu mèstre, age pas paur. Alavetz se'n va quèrre una picassa, còp de picassa als buòus, le còp de bocins, i fasquèc passar les buòus pel finestron. E l'òme podiá pas dire qu'èra pas content, perque aurián levat la pelalha. Alavetz, ja, tà, ça diu, aquò ja, per exemple, sai pas que serà dit d'aquò. Alavetz, l'endeman, i diu: "Qui sap qui poiriam fèr fèr?" Aviu un polit tropèl de pòrcs, e ben, ça diu, escota-me, qu'anam fèr, i anam fèr gardar aquels pòrcs. E ben, ça diu, alavetz, pardí, e ben, escota-me, ben, te n'anirai gardar es pòrcs. E ben, ça diu, aquí i aviá una paishèra, que i aviá un pauc de rausa. Ah, alavetz met les pòrcs aquí, enfin, pròche. Passa un maquinhon e diu: "Ja t'as qu'un polit tropèl de pòrcs qu'avètz." "Oui", ça diu, "son polidi, eh? Les vendriatz pas?" "Ò, tanplan belèu, les vendrè, mès vos vau dire en una condicion, que me daishetz totes les cogues e un pòrc." "E ben", ça diu, "ja t'as, aquò corrècte, copem les cogues." Alavetz copa les cogues als pòrcs e ne daissa un entièr. Alavetz i aviá una paishèra e i aviá un pauc de sorra aquí. Alavetz el se met a plantar totes les cogues, coma aquò, dels pòrcs, e un entièr. Alavetz ça diu: "Coitatz pus mèstre, coitatz pus mèstre, toti les pòrcs se me son ensorradi, vos cal venir." "Ai", ça diu, "aquí tiratz." E el, pardí, tirava a le que i aviá el pòrc, alavetz l'arrancava, e fotral, ça diu, avètz copadas totes les cogues aquí, ara toti les pòrcs son ensorradi, voilà. E ben, ça diu en pròpri. Ò, Diu, ça fa a la femna. E ben, sabes que es pas per rire, aquò, ara avèm pas pus cap de pòrc, avèm pas res pus. E ben, aviá un bèl tropèl de motons que nos cal fèr, nos cal fèr anar ai motons. E ben, l'òme plan content, aviá un brave chic d'argent, dejà que le maquinhon li aviá donat, alavetz se'n va ai motons. E quand es aquí, se n'anava cap al bòsc, cap al mont, al bòrd d'una rota. Un maquinhon passa. "Ja t'as, ça diu, qu'un polit tropèl de motons qu'avètz." "Ò, uè", ça diu, "son grassi, eh? Uè. Les vendriatz pas?" "Ò, ja t'as, uè, vos les vendrè. Vos me cal daishar un moton e totes les esquelhas, mès apèi vos va vendre." Alavetz, pardí, se met a penjar totes les esquelhas ais arbres, e ne penja un a un arbre. "Coitatz pus mèstre, les agles se m'an manjat totes les motons, vos cal venir gaitar cossí es aquò." "Ò, Diu", ça diu, e ben, enfin. Mès solament l'òme aviá un brave chic d'argent a la pòcha, comprenes, le vailet èra plan content. "E ben", ça diu, "qu'i farem, e ben, tant pis." Alavetz ça diu a la femna: "E ara, cossí anam fèr? Nos caldrà portant fèr partir, i a pas a dire, ara, finalament èm roïnadi." "E ben, escota-me, sas pas çò que nos i cal dire? Nos i cal dire qu'ací, a aqueste país, quand le cocut canta, les vailets se retiran." "E ben", ça diu, disèm-li aquò. Alavetz ça diu: "Ah, sabes, ací es la mòda que quand le cocut canta, les vailets se retiran. E tu, femna, te n'aniràs sul cerièr aquí e cridaràs cocut, cocut deman matin." "E ben, tiò", ça diu la femna. "E ben", ça diu, "aquò rai, mèstre, ieu, coma voldretz, me n'anirè." Mès avant me cal saber si es un cocut o una cocuda. Pim, i fica un còp de fusilh. Sièt la femna que sièt mòrta. Ò, çò diu, e ben que vòs que te digue? Ara m'as tuada la filha, m'as tuat, m'as roïnat, me pòdi pas dire que son content, son pas content. E ben, çò diu, çò que demora viu, i vau enlevar una brava pelalha. Alavetz, i enlèva una brava pelalha, lo mèstre se l'empòrta un brave chic d'argent. E voilà. E la pòrta a Sant Père, oui.